Dahil tingnan din mga kasin nga ti maibasa a problem of the day nga agapukin ni Keith iti Oman. Dear Cassie, bagay mo tablo kasin kunana. Una sigot? Ha? Una sigot? Wala nagbibuyan ni problem sender. Ayan. Dear cousin, sagbay kuman nga isalaysay ti pakaseritaan ti parikot ko iti biyag. Kahit kuman nga yabrasa ti nabara akablao ko kada kay amin di Tanemars Studio. Kastameten kadigiti padak nga agbibuya kada ito'y nakapinpinta sa programa yo. Amom kasin, ure no adot problema, permiti elelek ko no kastang agbuya ak kada kayo. Kita napiala malipatan mat nagiti problema, nagiti parikot iti biyag. Banbanog sakripisyo diti abroad. So nga kanayo nak nga agbuya kada kayo kasin. Siyak ni Keith. May saak nga OFW dito yung Oman kasin. Ada anak ti may nga anak. Awagan tayo laengen iti Kaiser. Ken si kakasarak met iti ama ti anak ko kasin. Ngem nagsina kamin. Gapo iti kinadagas ti ugali na. Pati pa yan ti katugangak a babae. Isuday ito iti parikot ko nga agdama kasin akit ko nga iburay kada kayo. Kat sapay ko mata mabalakadan ta. Irugik man nga rod ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Idi agdenden na kami paylaeng iti dati nga asawak. Ilinged tayo laengen isuna itinagan a James. Ana, nag-aawit ka man na nabarteken. Napanantay sweldom, itid mo kanyak. Itid mo ta maiduling ko. Ala, saan mo nga usarin para ka di kita bisyom. Baka nalipatam nga ada pamilya, marumbi nga pagserbyam. Di kita kidik babarkadam, tinuna emon. Ada putot mo James naglagipem. Saan ka na baro? Saan ka kumana makibarbarkada? Hindi mga itultulad ti bagim kadakwada ta dagitsay awan ti turong ti biyagda. Bye-bye anda ti pamilyada. Saan ka kung mga tumultulad kada? Aray! Aray! Visit ka babae! Sao ka nga sao? Nakangingiwat ka! Sikat ti malas ti biyag ko sipon idinagden nata. Agmamalas akong ti sugal. Sa kapilasang mo sao. Aray! Sikala ti magsakit kanyak James. Sikala din ng tungba kanyak. Tinakanak kanyak uray na minsan sa andak ka diniswan. Sikakit din tinangtong pa kanyak awanan katbain. Makanganab mo, bisit ka babae. Siguro ka na ay may karkararag nga maatiwak ti sugal aya. Nagimas ka nga tumpa-tumpain naatiwak lang aro din sa lakpasabtan ti kinangiwat mo. Kitabi nga na mapangkam magisugal Di mo mapanunot nga ta pamilyam dito yung agur-uray king ka. Malpas ko mama trabaho mag-agawit ka natulungan na kagaywan di anak ta. Nakidagit di pabarkadam ni nunaam. Sapay na siya ti bisit. Ipaga mo siya ti malas. Upala lang di ka balagtalag na. Ay, James, anyaman daytan. Isarding yun, kababain di karuba. Anyaman ti pagapapaan yun rabrabiin. Mariang di kita karuba, ti panagapapa yun, rinaabi imit laengen. Kadeti a babae anang. Makapagbisit. Pasabtan na kidin ti sao, abusta naatiwak ti sugal. Amuna pa nga nakainumak. Sinongor ti di mapikarmat king guanamat. Kitapi nga min na mapangkam makisugal kin makainom, James. Isuman ti saludsod ko yung ada asawam. Kitapi anak mo ngam kasla ka lang agbibiyag abaro. Ay, ito nang kulakit. Yan kan, James, yung kadyo kusinan. Ala, ada nakadakasar kanimijahin. Yung napuunin kay nga kasawa na yan. Si gamit ngamin Keith, amom nga nakainom ta asawa, mapano pasaptan ti sao? Kasaritam ko maana saya at
When ipabigat mo, into no mausawa na yun, saan nakasta nga rin nabiing nga, pasabtam ti sao kada sumangpet. Gagangay lang ba't nga pungtot Kit saan ngamin nga mapan makin ti bran anang, mapan makisugsugal. Tapos sa anak nga sao, kanayon kin kuha na. Itaawan tayo sweldonan, paati na ti sugal, sa bela sakti-saktan na. Ay na, Keith, kasta ti ugali naan, uray idi saan kayo pa yung agasawa. Kinayat mo met isuna, kasta ti aramid na. Amom idi na sugador ken manginom, apeng arod nagpasikog ka ken kuana. Awati mata ugali na. Kiti amo kagit agbalbaliw to Agbalbaliw isuna nang into na danak min kunak. Ngim saan met. Kasano ngamin nga agbaliw ket kung konsintihan nyo mat ngamin. Konsintiran nyo. Iso ko maati bagbagaan nyo sana siya. Nene, nagalas na sa umon, kat bagbaga akbot nga, kang kanayot iso na. Kat ang maawan mo ti bagbalbaliwan na, umaak pa din nga mang bagbaga ken kuana. Iso si ka nga, awati mo, no, kasta iso na, kat iso na kasta latanan. Aya, kat iso na mat, agsapsapol ka da kay adwa. Agsapol ka mat la, agsapol ka mat Ala, tasak ti mga iwan ta anak yo, tapno di kayo nga agap-apa kanayon nyo pagapaan ti kwarta. Nasakit siya. When kasi nabisyo ni James, sipod idisaan kami pa nga nag-asawa. Ngayon ninamnamak nga agbaliw, gapot ay ipatpatik ko isuna. Ngayon masansa na kasta ti eksena mi nga agasawa ken ti katugangak. Konsintidura ti katugangak kasi isusaan ko ang mapagtino ni James. Naimula nga rod iti panunot ko ti sao ti katugangak. Nga agsapulak met ti kwarta. Tadyak ka nung apain ti asawak panggip ti kwarta. Nabayag ang nagpanpanunutak kasi noan niya ti aramidek. Nasingpet met ni James no saan ang nakainom. Amuna met ti mga ayo no agapa kami di. Iso nga may isang aldaw kinasaritak isuna. Mahal, ad ako makayat kong ibagaking ka. Kat ibagamit no anyamit ti kapanunutam. Anya DJ mahal. Napanunot ko lang. Anya nga tano agabrudak. Kahit ko kumamakurunong ta. Parang makapabalay tanto, tabumukod tanto di balay. Mayadlat tamot mahal. Adamot ni nanang ang mga iwan ti anak taan ni Kaiser. Uwin mahal, nabayag ko pinanunot da ito Tsak kumakayat amaya dayo akyan ni Kaiser. Tadwa pa ilaing titawin na. Basit pa ilaing isuna. Ngimnaskin unay ta kayat ko makabukod tan. Kayat ko maikak isuna idinapinda sa masakbayan. Alawin mahal. Adalatakin ka. Angin mahal, no adakto ni Jay abroad. Ikarim kanya. Iwasam ko man dagiti bisyong. Aywanam kitaim ni Kaiser. Saan na dagita babarkadam ti ununaem. Wen, ay naapo ay mahal. Saan mo't kit di una yan Nagaplayak nga rod kasin akas domestic helper. Ure pa no nakapagturbo sakti kolehyo iti kurso ABS management. Pinilik ti abroad, winot pinilik ti mapan abroad. Dadakdakkel ti sweldo, napinpintas tumet ti basakbayan ti pamilya mi. Ket idi aldaw ti itatalaw ko. Kaiser, anak, agsingsingbit ka Tsak kumakayat nga madiwag king kang kasapulan launay. Lalab ka launay anak ko. Nandaanam dayta. Dua atawin ko laeng ni mama ija abroad wen. Iuri nak Kaiser anak. Di nakliplipatan na mamam Di ka madanagan mahal. Adamot ni nana nga mga iwan kinkwana. Alain ka nga ruden kat baka nung mapanawan ka ti aeroplano.
Kaiser. Lalam ka laulay, tandaan ang dayta. Iuray na kanak ko. Agsublin tumet na ni mama. Mama. Alain ka ngaminan. Alakin, di ka to tumaltalyawan no magbagnakan ton. Tapno din makita ni Kaiser. Agawid kami tumet na adagosen. Kan. Kaiser, inakon anak ko. Babay anak, agsingsing pet ka. I love you anak. Damok anarik na ti kasjay aliday kasin. Idi damok apanawan ni Kaiser. Iti nabayag apanawin. Kasta unay ti dagsen ti riknak at inurong iti uneg ti airport ama panaglugan ti aeroplano. Jack, timalyaw idin. Jack, timalyaw idin na baka numakitak ni Kaiser. Kadadagdagsen manen ti riknak. Iso nga iti uneg ti aeroplano nagkararagak. Sapay kumata ni Apo timang tarabay kanyak. Sapay kumata iso timang tarabay iti pamilyak. Nang nangruna ka ni Kaiser. Nabiitak pa'y laeng idi dito'y oman kasin, idi tat dumtengen ti parikot ko. Ti amok na simbeng ti panunot ko, takas laawan met damdamag ko amadi panggep ni James. Kan iparit ka no met ten ni Duterte ti agsugal. Ngayon idita na amwak nga agsugsugal met pa'y laeng gayam ni James. Ken adda pa'y nakadanon kanyak kasi nadamag. Nga isuna ka no. Ket may isa ka digiti adda iti drug watch list ti gobyerno. Diyak yung pagarup nga agus usar met gayam isuna ti maiparit droga. Ti kunada ka no. Digiti kanu kakadwa na amapan makisugsugal. Isu ti kakadwa na nga agus usar. Ket ririing ko idi ti alas 4 ti parbangong nakita ka na online ni James iso at tinawagak ta sa langadek. Oh, hello. Oy, James, agpudno ka kanya. Agpaiso ka di tinatamag ko? At nakay ti drug watch list ti gobyerno. Apay agususar ka ti sabo? Agususar ka drugs? Nakatamdama ka malain. Sika talaga nakadunga man nga sa umon. Visit. Abusta na ati wakti sugal itay sa kasta tumawag ka mang visit ka man ang gaga. Ibabak man laengan. Visit ka talaga sikat malas ti biyag ko. Anyan ti bastos na dahi ti alalaking babaan na pa. Siyak pa iti visit. Na nagsubliman kaya man ti bisyo na asugal. Ti amok naman no maiparitin. Ti amok ng sardeng nan. Lukas taos to ti damag na agus-usar no. Nagus-usar iso na ti maiparit a droga. Ti shabu. Apo Diyos ko. Api kastoy ti kasasaan ko. Apay di metlagbal. Apay di metlagbal baliwen ni James. Diyos ko. Nang rugi idin, ama di tiriknak ti asawa kasin. Na umaak idi ken kuhanan. Ado apam magbagaken kuhanan, awan pulos ti nagbaliwan na kasin. Kasla napukawan akong tinamnama nga agbaliw pa'y isuna. Ket kasla mapukpukaw pa yan, ti panagayat ko ken kuhana. Ti parikot ko kasin, no kasta nga agbisbisyo lata ti aramid ni James. Kaasi pa iti anak ko ani Kaisa. Na minsan nga aldaw tumawag ni James. Hello. Hello, mahal. Ipaw inanak man ti kwarta kat awan ni gatang ko't gatas ni Kaiser. Kasano ko mga awan ti gatang mo kay papawid ko lang idilawas na. Para makabulan pa yan din pawid ko. Adda pa yan ti sobrana para allowance yo. Kaya kita masapol pa di tabalay. Isong orti problema, tayo pautang ko ka di barkadak. Namnamaig nga agbayad ita ang awang kanumot pa'y. Sika pala nga tigipaw ita, adamot siguro iduldulin mo dita. Ada ayang kit halos itig kumit amin ti sweldo king ka, James.
Kaya moment nga agbaybay dak pelaeng ti utang ko. Kaya ti inutang ko kada ti pa nag-abroad ko. Api ngamin nga ipautang mo. Ay, api ngamin nga ipautang mo kada di ka matagpapautang dati. Inpaabak ko sugal ko nam when pinanggatang mo ti Shabu, makaumat ti kas taagalad mo James. Naumakin kan pati ni Kaiser iramraman mo. Agsagabag apo ti Bishom. Naumakin kan. Bahala ka, visit ka. Anyang rod, bay amo ti anak mo nga madi aggatas. Paggatasik ti sigat ata si kitakman no di ka makonsensya. Wano pagkapik paigid din. Ay nagdakis kang anak mo dayta ka sa tibagbagan. Agsao ka ti konsensya. Apay sika kumat. Apay siya ti makonsensya. Sika kumaat ti makonsensya kat inted ko ti pagrebeng akon. Inted ko ti paragatas nan. Sika dapat ti makonsensya. Sika ti nang waldas ti kwartaan nagbanugak para kumakadakay nga agama. Inusar mo laeng iti para iti bisyom. Naumaking kan, uray datat pagsitsinaan tan James. Makamu ka. Awang kit di konsensyam ata matiis mo ti anak mo, visit ka talaga babae. Kulak to manen, sika ti malas ti biyag ko. Awang bibiyag mo, basta naumaking kan, agsinatan. Wen kasin, naisaok ti kasjay kini James. Talaga nauma akon ti ugali na. Nauma akon ni aramid na amadi. Pati ti anak ko ni ramraman gapo iti bisyo na. Ti kaluksaw ko kasin ket idi makitak ti ladawan ni Kaiser ti Facebook. Nakaang-ang dud ti langana. Nakakutkutong ngimisit nga kasla nabaybayan ti kapudutan. Ang kasla kanayon nga agmamayo no sagpaminsan nga makabidyo call ko kasin. Kasi agsangsangita kadyak makaturturog unay ti kapapanunod ko iti anak ko. Ti kinabengbeng ti rupa ni James kasin uray nang imbagak nga agsina kamin. Pasaray latag pa ipawiit isunay ti kwarta. Uray no agipaw-paw itak met abinulan. Uray no saan ko pa nga naala ti sweldo agpaipaw it pilitin nak. Ket amok man la tanokwan anaatiw ti sugal. Wenno masapol na para ti bisyo na. Ket no desperado la una yen ti laad nga marasrason nan. Ken ti kagurak ket ni Kaiser ti pagrason na kasin. Na minsan inrason na ana ospital kano ni Kaiser gaputa na food poisoning. Sakit kanot buksit na kat permiti dandanag ko dago sa abimale iti amok nagpawitak. At agayam saan ba't nga agpaypayso na ospital ni Kaiser? Nagdakas sa talaga alalagi. At agayam pinagsugal na nga nadamag ko pinangsaka nagayam tay motor anay pondar ko. Namitlo na kanupayen nga naisalda tay motor. Ket tunggal maisalda ket ni Kaiser ti pagrason na kanya. No adda masapul na kasla nakaamamo. Ngem no awan maited kon pagsawsaw anak ti madi malamlamot ti aso. Awan kano ti serserbik nga ina. Kani baga na pa matayak la ko makanon. Diyos ko apay akas ti saadan ti biyag ko. Kasyam ka din ni Kaiser apo kunak tinagan ko kasi. Kinasaritak nga rod, dagiti naganak kanya, ang mapandapay laing alain ni Kaiser, ta iso na ti mga iwan. Kat talaga mabaybay anda James kanti katugang akon. Maasyanak launay ti anak kon. Ngayon idi mapanda alain ni Kaiser kasin, kat saan na kinayat ni James. Iso na kano ti ada karapatan na, ta iso ti ama. Ken awanak met nga inana dito Pilipinas. Uray ka no mapanda ti barangay wenno munisipyo awan laban dagiti naganak kanyak ta isuna ti ama. Kasta unay matten sakit tinakem ko kasi. Kakaasi ti anak ko. Isu ti maipipit. Idi dandanin ti panagawid ko kasin idi tawen 2018. Ket nangay ayo ni James kasla simming pet. Saan nakasantay dati James?
Ket ayat ko lang nga agsayaat ni Kaiser Kasin, ket inikak ti gundaway ni James ama ornos ti pamilya mi. Tinadas mi nga inornos ti relasyon mi ken ni James. Nagden na kami manen bayat ang nakabakasyonak ididi ta Pilipinas. Ket ti inyawid ki idi nga igem ko a kwarta. Inpaornos mi dati balay. Balay da katugangak. Ken gimatangak ti appliances nga masapul da. Nagtalekak man idin ken ni James nang namnamaak nga agbaliwen. Agsubsublimit idin ti ganaygay ni Kaiser nga anak ko, medyo agsubsublin ti bagina. Aging ka nakasubliak manen dito'y Oman Kasin. Ngimdaksang gasat Kasin, editawen 2019, nagsubli manen ti ugali ni James. Nagtangaak, nakatangtangaak ka talaga kung nagtibagi. Tanga. Amum lang arudeng nga saan nagbali di dya lalaki. Inikampelat kong taway na. Nagsubli ti dati nga ramin ni James Kasin, aging nga na isalsaldanan dagiti appliances aginat gatang ko. Pati motor na ilako na payen, kurang na laing ilako na pay ti buo abalay. Ket no kasta nga dumawat ti kwarta tadyak ikan, permi ti pungtot na Kasin. Pagsawsawan nak ti dakes. Napan pinuuran dagiti badbadok ken gamit ko ti pungpungtot na. Ket nakunana nga jak kanu agaw awi den tabaka kanuno mapatay na. Upalalam matay ka kumalaingen, bisit ka babae, malas. Kastalatan ti sasauna kanya. Alla apo, epekton samit ti drogan kulak tinakin ko. Naudi agundaway na di jayen. Tsak to kayatin. Tsak talaga kayatin. Makisina akon mamimpinsang kay ni James. Nakabutbuteng isunan Kasin. Iso nga madanagan idin kay ni Kaiser. Tabaka no iso ti pagipapasan na ti pungtot na kanya. Aglalumit nga rod tagos usar ti shabu ako nada. Ket no nga rod mapukaw ti panunot na tadangran na ti anak ni. Tidandanag ko Kasin nagawidak adi na oras. Takayat ko nga ayusin ti parikot ko. Tsak mapakali. Madandanagan akanayon iti anak ko. Kaya't ko maala ti anak ko. Sangsangpet ko idi Kasin dagosak anapan iti balay da James. Awan ni James idi iti balay da. Kaiser! Anak ko, Kaiser! Mama! Dakagaya mama. Ne, Kate, dakagaya men. Kaano ka pa si Mangpet, balasan ko? Saan nga nasisita dahi tanang? Basta umay ko alain ni Kaiser. Ni apay nga alaam, iuray mo ni James at pagsaritaan nyo, anak ko. Anak ko? Saan dakman nga awagan ti anak? Ta never ko narik na ngayon sakit nak amanugang mo. May sakamot nang baybay akin ni Kaiser. Konsintidor. Kinun konsintin nga minta anak mo ti bisyo na. Uri, iso nga kastan. Uri ni Kaiser tinagsagsagaban, binibayaan nyo. Ay, saan nga kastan, diba? Isasa Imbagpay ata inaywanak ta anak mo. Nagawa ng tiniutang ano yung baganakam dati nga babae na ya. Siyak pa'y titang sitam. Idin to nga siyak tinangaywan kini Kaiser. Ay wanam? Sigurado ka? Kita man tilangana ni Kaiser. Nang kita man tilangana, kimutong manen sipot idiin nagsubliak di jay uman. Agmamayupay. Alay kisunan, saan ko anaskin nga kasalita ni James. Syakti adakarbingan na. Uray tumalon tayo ta barangay, korte. Uray pekin ni Rapi Tulpo, basta alaik ni Kaiser. Ay, yuray mo ni James, pagsalitaan nyo, saan nakasta nga italaw mo latan, awan, kayat, madin. Inkamin. Intalaw ko nga rod ni Kaiser Kasin. Nangalaklaeng sumagmamano nga bado na arwaten na. Iti imanay laeng ti bakpak anapidot ko iti kwarto mi.
Pinaaywanak nga rod, kadigiti naganak kanyak ni Kaiser Kasin. Ket idinaamuan ni James, permi kano ti pungpungtot na. Ngem awan kadanag ko ta safe ni Kaiser kadigiti naganak kanyak. Ti pamilyak nga us-usto, ti pamilyak nga mangisakit. Sigurado ak nga mangisakit ken ni Kaiser. Ken impanamnama dagiti naganak kanyak, asaan to ang maala ni James ni Kaiser. Urayan niya ti mapaspasamak. Kaya nadadagiti kakabagyak ang mangisakit kada kami. Tipong pungtot ni James Kasin ket pinangtaan na payan ti biyag ko. Ano makita nak ket baka kano mapapatay nak. Nagsubliak nga rod dito Oman Kasin. Ngem kampante akta ni Kaiser amok nga adda iti pamilya. Nagsubliak nga rod dito Oman Kasin kadyak impagarup nga adagayam nakasubaybay ti pasamak ti biyag ko. Idi ta adda agarem kanyak. Wen Kasin adda ti padak matlaeng nga Pilipino dito'y Oman. Nagarem kanyak. Ngayon may sa isuna a lesbian when o tomboy Kasin. Awagan tay laengin isuna iti Gemma. Idi damo Kasin ket saan ko pinanpansin ta jakmot pinapadasan ti nakirelasyon ti tomboy. Nung naanos isuna Kasin, kanayo nakatawagan. Ket idin isuna metten ti nangibagbaga ak ti problema. Kanayo nakabalakadan. Ket idi na minsan ang nagkita kami idi day of me. Okay? Nadabagak ang. Anya DJ Gemma? No siyak ti ayatem? Saan kon to palubos nga agsangit ka gapu iti sakit. No agsangit kanto man tears of joy. Saan kanto asaktan ken panawan. Di karik nga itad kunto amin ken ka. Amin na pagragsakam. Aklunek ni Kaiser nga anak mo. Ket ibilang ko akas bukod kumet nga anak. Tulungan ka pa yamang padakkel ken kuana. Nulakit di aklunem. Aklunem to ayat ko ken ka. Keith. Gemma, awan ti masaokon. Jak pa ngamin napadasan ang makirelasyon ti kaskeng ka. Padak a babae, ngem adaan ti puso a lalaki. Ngem, aminek ken ka. Adami ten marikriknak ken ka, Gemma. Iso bahala na ko na. Akluni kon ti ayat mo. Ket sapay kuma, tamapatgam dagita karim kanya. Saan nakto kuma asaktan ken panawan. When Keith, ikarik ken ka. Ipatpatig ka, Keith. Ipatpatig ka met, Gemma. Naragsakak nga roden ken ni Gemma Kasin. Naragsakak ta iso ti rason no apay nga maliplipatak dagiti problema. Iso ti mang parparagsak kanya ko. Ket no kadwak isunan, malipatak kon dagiti problema. Ken usto tay kunada. Usto tay kunan ni Gemma. Ited na't amin na pagragsakak. Ket agpaiso na ited na kanyak. Amuyulatan Kasin. Naragragsakak pa'y ken kuhana ngem ididwa kami kini James. Lakit na mapagtulakak nakmo tiragsak akasin aglalogat at idog dagiti atidira na. Ken medyo nalokmeg dagiti ramay na Kasin.
Istoryaek ko ma, no kasano, dagitiya, panagpapasmi angem adamit ni Rogin. Bakakit no padasin ng tumit ti makirelasyon di tomboy. Amman kasin, naimimas ti tomboy ngem lalaki. Naimimas nga agayat. Ti parikot ko akayat ko pabalakadan kasin, ket inton malpas ti lockdown. Kayat ko maayos ti panagsinami kini James. Ure agawidak. Umanugot lakit di. Ngem umanugot to nga tano ibagak nga ipaanal mi ti kasarni. E dinto nga tinaudi nga nagsaritaan mi kasin ket pinangtaan na met ti biyag ko. Balak na kami nga ikasar ni Gemma sa dinuman na lugar nga mayat ti same-sex marriage. Ang baka numaamuan ni James kaada ka relasyon ko na sa Bali. Baka iramraman na apangtaan ni Gemma. Dahil tapay ti may sa apan panunutik kasin. Sapay kumata mabalakadan dak no anya ti rumbeng aramidek. Tapno na saya at ti panagsinami kini James. Agyaman akmet kasin ti panangibasam ti parikot ko. More power to your show and God bless. Ipakamakam ko man lang kasin akas advice ko ken ni Ading Rogin. Rogin, naimimas talaga tomboy. Tuy ag problema, Keith, iti oman. Pigo mga saan?